Гьуьрметлу дустар, концертный программа башламишзава чна. Райондин Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай музыкадин, аялрин музыкадин школадин коллективди квез «Сагърай лезги халкь» тӀвар алай мани хордин коллективди бахшзава. Буюр. Сегьнедиз теклифзава Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин коллективдиз. Буюр. Гьар са миллетдиз вичин чӀал, адетар ава. Эхиримжи вахтара дидед чӀалариз гзаф фикир ганва. 2000 йисарилай башламишна 21 лагьай февраль дуьньядин халкьарин дидед чӀаларин югъ яз къейдзава. 21 лагьай февралдиз Дагъустандин гьар са пипӀе чпин дидед чӀаларин йикъаз талукь мярекатар кьиле тухузва. Зани зи лезги чӀалал дамахзава. Дидед чӀал тийир жир инсан чӀехи бахтуникай магьрум я, лугьузва лезги халкьдин мисалда. Дидед чӀалан ширинвал чна дидед некӀедихъ галаз гекъигзава ва гьар са къанажагълу инсан ам уьмуьрдин эхирдалди пак са нямет яз хуьзва. Масан зи чӀал, асиррин рехъ атӀайди, авазва вун чи гьар садан нефесда. Агъзур жуьре гафар гваз чал атайди, ви рангар гьич са чӀалани эвездач. ЧӀал халкьдин хазина, халкьдин уьмуьрдин къилих я. Гьар са чӀала вичин адетар, акьул, гуьрчегвал, руьгьдин къуват къалурзава. ГъвечӀи чӀавалай башламишна дидед чӀала чаз уьмуьрдин къудратлувал къалурзава. Хайи чӀал авачиз са халкьни арадал къведач. Гьайбат вуч я гвай гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сифте манидал лугьуниз, вун зи халкьдин агь, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал, вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах. Тайифайрин ваз дуст гьакӀ мидя хьайи, гафар квавак ви рекьиз дя хьайи, персерини, эллинрини, индусрин, эрмени, туьрк, араб, мадни урусрин вири гафар цӀурурна вун сагъ ама, лезги чилихъ кьил тик яз Шагьдагъ ама. Къуват гана на дидедин лайлайдиз, къуват гана на Шарвили баладиз. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Лезги чилин цуьхуьн тир рагъ я вун, Шарвилияр бидалутих дагъ я вун. Вун амай кьван лезги миллет сагъ я вун, сад Аллагьди чаз бахтунай гайи чӀал. Дидед чӀал, за ви къуват квев гекъигин, гьикьван фикир авуртӀани, заз гекъигдай затӀ жагъизвач. Ахьтин затӀ дуьньядин винел алач. Ви къуватдин дережа дагъларилай кьакьан, гьуьлерилай дерин я. Зи лезги чӀал, дуьнья кьван вун ала я, чи мирик хьиз вун чаз гьакьван багьа я. Вал рахаз чун агъзур йисарлай пара я, шербетдилай ширин гафар, лезги чӀал. Вун зи намус я, намус хуьдай жуьреда, вун хуьн чакай гьар садан пак буржи ва везифа я. Сад лезги гаф кьвед урусдал рахайла, шад жемир квез, эхь, ун, да, нет лагьайла, дидедин чӀал арха квез чир тахьайла, багъри маса гудай йикъал къведа куьн. Гьар цӀийи несилдал и дуьнья алатай несилрилай чаз амай савкьват я. Ам чна мадни гуьрчегарна, мадни хъсанарна, чалай кьулухъ къвезмай несилриз тун буржи я. Ракъурдач за гьич рикӀелай зи лезги чӀал, дидедин чӀал, багьа заз жеч мад вичелай диде рахай истеклу чӀал. Зи лезги чил, чилерал женнетдин са пӀипӀ, Зи лезги чӀал, чӀаларин манидин са сес. Аллагьдиз шукур авайвиляйдив, бамишнавач куьн заманайри терс. Куь кьисмет-кьадар къени рекье тваз, ивидал алай ифин жеда зун. Камалдин гъиле къалханни тур яз, куь даимвилин замин жеда зун. Квел къвезвай тӀалар жуван рикӀе кьаз, Сулейман, Саид, Эмин жеда зун. Зи хайи чӀал, хуьда за вун акал хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хиял хьиз. Хуьда за вун багьа-багьа са затӀ хьиз, шадвилелди гъиле кьадай тӀарад хьиз. АватӀани гьар са хизан патарал, акъудзава вуна чи руьгь, лезги чӀал. Хуьда за вун манидалди рикӀел гъиз, цаву вичин къужахда авай гъетер хьиз. Зи хайи чӀал, гуьрчег чӀал, диде-бубадин чӀал. Зи чӀал рагъ я, ам садрани хкатдач, зи миллетни гьич къуватдай аватдач. Чи дережа мадни виниз акъатда, сад хьайитӀа чӀал паталди, лезгияр. дустар, за еке гьуьрметдалди исятда сегьнедиз теклифзава чи районда кьиле фейи аялрин фестивальдин сад лагьай чка кьунвай Курхуьруьн сад лагьай юкьван школадин ученица Къачабекова Секинатаз. Седакъет Керимова, «ЧӀалакай баллада». Зун уьмуьрдин къузада ава, тӀалди кьуна сузада ава. И ватандиз чукӀурайла, ая зи чӀал мадни кӀуба. АтайтӀани пехъи мурсал, дегишмийир на кӀусни гьал. Ада кьве вил акъудна ви. Эхо, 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 Саид! Чуьнгуьр гъиляй къакъудна ви. Шехьа, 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 Саид! Канвай рикӀиз вучда кьван цӀу? Канвай рикӀин къаяр аку. И манидик цӀарар кутур. КӀар кумачир зи гурарин кӀарар кутур. Зуракьбурук зурар кутур. Зи баладин фал ахъая. Вал хьанва а, чӀал ахъая. Чир жедайвал зи чӀалан дад, лагь адаз са лезги баят. Ашукь Саид, са макьам я, на чуьнгуьрдал заз са гъам я. Чандал алаз, ван атуй заз лезги гафар, верцӀи аваз. Зи къуьнелай къахчу пара, зи балкӀандин къахчу пура. Хана хьи зи уьмуьрд гура, кьисмет я зи яргъал сурар. Квез веси хьуй, балаяр, заз кимиди лугьумир, и дуьньяда дидед чӀал алай пехъерив вугумир. ИкӀ тавуртӀа, тахьайтӀа, атӀудач чи сусаяр. ЧӀал квахьайтӀа, кьилел чи пара къведа къазаяр. Садни хьи, суравай пад чириз тахьуй хци зи. Адан хци гапурди хер авуна рикӀел зи. И дуьньяда хайи муг, хайи диде къенихай, вичин хайи чӀалакай негь авуна синихай, веледдикай ватандиз къванни тахьуй миресар. Аллагьди тӀал гана заз, маздаз тагуй миресар. Дидед къадир течир кас. Усал туш чи хайи чӀал, чи намусни, абурни, дамахни я лезги чӀал. ВерцӀивиляй нез тежер, серинвиляй хъваз тежер, кӀанивиляй, кӀанвиляй рикӀин къене тваз тежер. Я чӀехи чӀал, хъсан чӀал, я верцӀи чӀал, масан чӀал, зи дердериз вун хьтин авач мелгьем маса чӀал. Браво! Азиз дустар, исятда чна куь фикирдиз гъизва Вини СтӀалрин юкьван школадин аялрин кьуьл, гьабурун коллективдин «Приветственная лезгинка». За квез лугьун, гьуьрметлу дустар, ибур, и аялар сад лагьай сеферда экъечӀнавайди сегьнедиз. Вахт финикди абуру лап гзафдиз гуьрчегдаказ квез кьуьлер ийидайдахъ за лап чӀехи лугьун хьи, ахьтин чӀехи умуд кутазва. Исятда за сегьнедиз Чубарук тӀвар алай Агъа СтӀалрин Къазмайрин тербиячийрин, тербия гузвай чи аялри, гьабурун хоровой коллективдиз буюр лугьузва. Кьасумхуьруьн юкьван школадин сад лагьай нумрадин муаллим Жемиля Омарбекова, Етим Эмин, Нефс. Нефс. Я нефс, вун зав хьана душман, иблисдив дуствал ава ви. Акваз-акваз алдатмишдай душмандив хуш гьал ава ви. На рикӀел гъваш, чӀулав, чилик, мичӀи, дар са кӀвал ава ви. Гьа дар кӀвализ гьазурнавай вуч хъсан амал ава ви. На хиялда и дуьньяда ажалдиз мажал ава ви. Нефес тамам хьайила, гьич са гьиллени ваз амукьдач. Гьа вахтунда гьич са касди я гъил, я пел кьаз амукьдач, мез сивин къава акӀана, гьич са чӀал рахаз амукьдач. Руьгь акъатна кьейилахъди, гьич садаз акваз амукьдач. На рикӀел гъваш, рекьидайла, вилелай фир сел ава ви. Вуч мецел атайтӀа рахаз, им види вуч къал-макъал я, шикаят, гъибет пеше кьуна рахадайди чӀуру чӀал я. Гьа мичӀи сура ви юлдаш дуьньядал авур амал я. Ви амалар пис хьайитӀа, дар лакьанда вид вуч гьал я? Инкир-минкир ваз атайла, вуч жаваб, суал ава ви? Гьарам-гьалал хкуд тийиз, дуьнья гъиле гьатуй лугьуз, ийидайди гьа фикир я, маса затӀ туш, йифиз, юкъуз. На фикир це валай вилик дуьньядилай фейибуруз. Дуьнья кӀевиз кьуна гъиле, гьакъикъат рикӀелай ракъуз, дуьнья гъиляй акъатайла, ахпа вуч хиял ава ви? Гьар са бенде стха кьуна, рикӀелди дуствал ая на, я кесиб хьуй, я девлетлу, виридахъ хуш гьал ая на. Хъсан крар вилик кутур, эхиратдиз мал ая на, гьар са пис кар терг авуна, хъсан кардиз ял ая на. На хиялда и дуьньяда я мал, я девлет ава ви? Дуьньядилай вун хьтинбур не чӀехи шумуд фена юлдаш, хьанач куьмек гьич садазни, диде, буба, я дуст-къардаш, хиялар яргъаз тухумир, рекьидайди на рикӀел гъваш. Гъилевай затӀ тӀимил акваз, масаданди мийир тӀараш. И дуьньядин мал паталай чӀехи къал-макъал ава ви. Дуьнья, дуьнья лугьуз вуч бала я? Вил вегьейла са затӀ туш вун. Ви кар чидай акьуллуда мусибат я вун кӀевиз кьун, ви дарман я ви ширинвал агъудилай туькьуьл акун. Эхиратдиз вил вегьейла тӀветӀрен лувайни вун такур, кепектайни вун такьадай хъсан касдив къал ава ви. Дуьньядал магьрур хьайи кас эхиратда жеда пашман. МичӀи сурай къарагъайла, акьул фена жеда гьейран. Гунагьдин пар далудаллаз акурла ваз терез, мизан. Ви Халикьди лугьуда ваз: гунагь суваб авур инсан, гунагьар залан хьайитӀа, хупӀ чӀехи шел хвал ава ви. Исятда чна Чубарук ясли-бахчадин аялриз теклифзава сегьнедиз. Буюр. абурукай гьихьтин викӀегь рушарни гадаяр жен хьи, гила аялри кьуьл авуна, гила гьабуруз ихьтин тарсар гузва, гьабуруз кьуьлериз чизва, гьабурун коллективдиз теклифзава за. Буюр. Чубарук. Машаллагь, машаллагь. СтӀалрин юкьван школадин коллективдиз буюр лугьузва. Ва «Аялрин сес» фестивалдин гъалибчи Ханум Агамирзоева, ада квез «Чан дидедин» тӀвар алай мани бахшзава. Чан дидедин гъам авай хьи вилера, пел ачухар, чукӀурна фикиррин циф, лув ахъая чан чи кӀвалин бахтавардив. Сабурлу хьуй алахьдайди гьар мичӀи йиф, виляй накъвар авахьдайди чан дидедин, дердер вири алахьдайди чан. Чухсагъул. Сагърай куьн ва мадни еке агалкьунар хьурай.